Mas Adino simpel, Mas Adino. Action. Capek, baik itu capek, capek. Lah, anak-anak pada ngapain tuh pada lari? Gue ikutan ah. Gua ada Pri, 500.000. Allah, ayo itu banyak amat. Gue 100 aja ini jadi nggak apa-apa. Iya, ini ada. Cuma duitnya udah habis buat beli sepatu. Maaf ya. Nggak ada. Buat Justin nggak ada. Udah, dadah. Terus apa lagi ya? Udah sini sama gua. Bang, jangan bang. Ya, lumayan 200.000. Iya. Mungkin kita main ambil aja. Nah, ini mah jadi kita yang kena tuh. Ah, udah yuk. Kecepetan, kecepetan, kecepetan. Keep roll. Keep roll and action. Kurang ajar bener. Ngintilin gua lu. Setan bakalan doang. Kosong nih pos. Udah. Cut, cut. Gua baca lah siasat lu. Emang gue bisa dikerjain apa? Cing, ambil cing, duitnya cing. Kasih gua nih, lu bangun nih. Kerja gua. Bersihin nggak? Iya. Enggak ada cing ya, ada. Kenal. Enggak bang. Mau gue gampar-gamparin lu, ha? Enggak bang. Enggak bang, sini aja bang. Congong lu. Cut. Ayo kak. Lu ngapain, Tri? Enggak ngapa-ngapain. Mau pulang gua. Mencurigakan gua gimana? Mat, lu lihat duit gue dari sini nggak? Duit. Lu yang ambil lu. Lu yang ambil. Kagak Marco. Ada di sini ketinggalan lu. Pasti lu yang ambil lu. Lah kagak. Oh, beradain. Duit yang mana? Alah, ini apa ini nih? Tuh kan, Mat. Mirip bener sama duit gue yang tadi, Mat. Coba Eh, Bung Marco. Karno, Bung Hatta. Emang lu doang yang punya duit 200.000? Eh, Mat, itu kenyataan tadi sini. Lu dulu kesini hilang duit gua. Itu duit kas RT. Kas RT, kas RT. Lu kenapa bawa-bawa lu? Eh, duit gua ini. Si Marco. Gua tahu banget tampang lu kalau udah begitu. Emang lu tahu gua mau Tahu. Lu mau minjem duit kan? ada Mat pinjam. Kagak. Kas RT. Kas RT lagi Japri. Ini aja gua udah nombok. Lu mau pakai juga. Kas RT kagak ada. Ya, oke. Nanti, Bu Tati. Itu doang ngomongnya. Maksudnya, Bu Tati ya. Kenapa bang? Gitu ya. And action. Karena si Marco itu diambil, dikejar-kejar. Mau. Ngapain lu, Mat? Gue yang di sebelah Marco. Eh, sama. Sial banget tuh si Marco. Duit gua juga diambil 200.000 sama dia. Mana duit kas RT lagi. Ah. Gua udah kagak punya duit ini, Mat. Nombok lagi aja ini bulan ini. Ah. Mana tuh orang? Apaan itu, Pri? Duit, Cing. Punya duit lu. Alhamdulillah, Cing. Ini nih rezeki anak soleh. Ini doa terannya ayah nih. Gua nemu di pos. Alhamdulillah ya Allah. Bre. Mamat, Mamat. Kiprah, Kiprah. Action. Eh, Bri. Itu duit si Marco kan? Ini si Marco. Bukan. Eh, lu nggak ketawain. Eh, itu jadi si Marco di pos ada yang gua gitu, Kiprah. Action. Eh. Baik nih. Aduh, ini ngomong siapa sih? Apa? Oh, gua dulu. Eh, depan, depan. Lebahan, Marco lebahan. Kiprah, Kiprah. Action. Eh, Bri. Itu jangan-jangan duit si Marco tuh di pos tuh. Lah, bukan.